Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nemeko ke kaYusuf Marti owayengukapteni phaa kuqela ke leKaizer Chiefs. uYusuf Marti indaba xa ziphuma kuthiwa ke kwela lizwe lase-Australia izinto umfana omdala zimhambela kakuhle kakhulu, kangangokuba umfana kuthiwa igama lakhe likuluhlu ke labadlali abakwi-player of the week phaya e-Australia. Umfana omdala nelakhe igama liyavela ke kubadlali abazi-players of the week phaa e-Australia. Injalo ke baphulaphuli kuthiwa ke xa ungena banzi ngoYusuf Marti lo umfana omdala bathi ke abapha kulaa timu yakhe oko kwafika yena phaa yatsho yaqala yabhalansa laa timu esiswini umfana omdala. Kuthiwa noko uyenze yayimbumba laa timu, uyenze yaqina kwesasisu umfana omdala. Kuthiwa kangangokuba udlale imidlalo eyi-21 phaa umfana omdala, njengoba edlala imidlalo eyi-21 umfana omdala phaa itimu yakhe ihleli phaa ku-position 6 ina-27 points. Bathi noko igalelo lakhe phaa uYusuf Marti liyabonakala kakhulu. Bathi ke yiyo loo nto ke ethe phaa kulaa ligi wabonwa njengomnye wabadlali abagqwesileyo okanye ke abaphefome kakuhle uzothi ga ngoku. Umbuzo naku ke, ingaba na bakhona abalilihlo na apha kubafana bafana apha eMzantsi Afrika abalilihlo bakhe bajonge ii-players ezifana noMarti phaa phesha kolwandle? Ngoba kaloku baphulaphuli ke asuzuyibale ke into ethi ii-players ezininzi zehlile kwi-performance yazo, ingakumbi ke phakathi kwePirates neSundowns kwesasisu. Noko Marti ngoku lithuba lokubana naye anikwe zithuba, ngoba uMokoena behlile abasaphefumi ngale ndlela babephefuma ngayo kwaphaa ku-AFCON. Kange bengulaa Mokoena simaziyo o-Obhasi behlile abafana abadala. Noko ngokumele ngoku umqeqesho wabafana amthathe uMarti. Noko uyazama kwelaa lizwe, akasadlalela iKaizer Chiefs ke le ayizondayo, sedlala phesheya ke ngokumele ngoku amthathe amfake kubafana abafana. Noko wenza kakuhle kakhulu. Na ukhumbula into yokubana ke uYusuf Marti lo waye wahamba emveni kokubana ekore igowuli entle kakhulu iKaizer Chiefs ke xa ibetha phaa iOrlando Pirates iphumelela iNedbank Cup kwisizini epheleyo phantsi kwesandla sikamnumzana Nazareth Napi. Wakora igowuli elihle kakhulu phaa uMarti umfana omdala, kanti uyayigqibelisa iKaizer Chiefs. Kuzawuvuka neendaba ezithi umfana omdala ubheka phesheya kwelwandle. Wabeka umfana omdala ke lapho ke uthole icontract ke eyamqhubi yophelelwa phaa ngo-2027 ngoJuni. nguYusuf Marti ke lo ke baphulaphuli ke esithetha ngaye. Nani ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.